Ratusan nelayan Kuala Tungkal bersama jajaran kepolisian Airut Polda Jambi dan Airut Polres Tanjung Jabung Barat Jumat pagi turun ke laut melakukan gotong royong membersihkan pinggiran pantai Ancol Beach Kuala Tungkal. Terlihat nelayan dan gabungan Polair Polda dan Polres Tanja Barat melakukan pembersihan dengan menggunakan pompong. Pembersihan dilakukan agar laut maupun sungai dapat dijaga dengan baik, serta tidak membuang sampah ke laut maupun sungai. Jadi kita mengajak pada masyarakat bahwa sungai atau laut itu bukan tempat sampah raksasa. Tapi itu merupakan tempat kehidupan kita yang wajib kita jaga supaya tetap bersih. Sehingga masyarakat jangan terbiasa membuang sampah di laut atau di sungai. Selamat Riyadi, Jambi TV.